Kar pata eo ṃokta ilo message. Ak kiiō inaaj jino bwebwenato in ad wōj, etto raṇ wōj, kōrā im eṃṃaan raṇ. Bwe en eṃṃan ad wōj meḷeḷe im jeḷā kōn kar wāween raan ko etto ilo message. Bwijioiōñ kab bwijioirōk rej jar wōnṃae doon. Innām ilo bwebwenato in inaaj kotak meḷo kōnke iban iiaake kōt men otemjej ko redikdik ilo lowaan pata in ak inaaj kotak wōt meḷo ñan men ko reḷḷap kōn tokjāer ñan ad roñjake. Ro jaar leto letak ioon message, ijeirōk kab jeiōñ. Etal innām jimattan in jar eo raar etal im tuwaakḷọk. Take wa ko waer im etal im wapepe ilikin message. Ruo ko jilu raṇ aer wōj wapepe ilik. Reḷak wōṇāān etal reban jaro iien in, jaro jimattan. Aolep raan ko rej pād ijo imeto, rieni rej kajjirere kake im ba, awa, koṃ lale men in wōj kaṇ. Ke rej wapepe ioon lọjet. Ālikin ruo ko jilu raan, jaro wa rej pepe. Buuj bwe eo bwe en aer wōj naaj ilān kajjioñ ato āne ḷọkun kajjioñ wōnṃae jaro iien in. Ḷak buuj bwe eo eṃṃan, bwe eo eṃṃan tata bwe en aer wōj etal iōñ in iñaḷọk, etan bwe in katar. Meḷeḷein bwe in katar, eḷaññe kōṃṃan an kwōmour, eḷaññe kwōḷaḷ kwōjorrāān. Innām jar eo kōn an pen būrueir rej ba eṃṃan bwe in, jen etal. Ro rej kar kabuñbuñ im etetal im ḷak lukkuun boñōn eo. Eṃṃan bwe in lukkuun boñōn eo. Ro rej tuwaak im etal. Aō niñaḷọk, niñaḷọk. Etal ṃae likin āne ijeṇ rej ba Lọbōro. Ijeṇ juon allōñ ri-etal im ḷoor. Kwōban etal ban wōnāneḷọk. A juon an jar eo bajjek in kijeek ilo aer wōnāneḷọk, raar likūti ḷoor im ri-etal ko āinwōt juon iaḷ eo eṃōj pije ilowaan im ekanooj metal ñan aer etal ilowaan. Rej doorōk ilowaan. Iññi ro rej wōnāneḷọk kake rej ba, ear to jar eo ilik Lọbōro im kōttōpar lọjar. Reñjir reḷap raan in keitaak. Emejālḷọk aelōñ in. Ro ej ato. Jimattan jar eo wa eo rej wōnānetak ijo kijjien wa eo. Reḷak jar wōnānetak ke eṃṃakūt jar eo ilikin Lọbōro im Wānartak. Aolepen message eṇ jar eo iien in ro ej aolepen ṇa iōñ, ilik iōñ wōnṃae jar eo. Ak jar eo jimattan iwa ro ej ato eṇ itam ḷaan bwin ej kūmkūmier. Etal ilik ieḷọk. Ro jar wōnṃae doon ijeṇ ilikin Lọbōro. Wānartak, Wānartak, wanliktak, wanliktak, etal pāktak jar eo lik. Peraro wānṃ. Etal jān āne. Ejjeḷọk iaḷ in aer jọọr bwe jar eo iwa eṃōj aer kōpool er. Eṃōj jar eo iwa ewōnānetak im kōpool er, ak jar eo imeto raar wōnānetak rekōpool er. Eṃōj aer kar wōnṃae doon jar in. Etan jo in ar wōnṃae doon Raur. Jab jeḷā kijak ṇe Michael etan jo in an, bwe jab Raur ke ijaje. Etal, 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 ak jo jar eo iwa. Bōtaab jar eo iwa ṃōttaer raar etal im peḷọk jet iaer kōn wa ko waer. Im etal im eọtōk ilikier. Jowi in Ḷabuñlik im Alowa. Ear peḷọk aoaer im ḷak eotok ilikied. Bōkḷapḷap kaṇ. Juon raar eotok iien bōkḷapḷap. Kiiō jar eṇ imejej, eḷak ad jepel im ruo ṃōttan. Bōtaab jar eo juon ear anjọ. Im āinwōt kar ilo aer jeḷā ṇae doon im jeḷā kautiej doon im ṃantin aelōñ kein. Ear etal innām ro ej aenōṃṃan ippān doon. Innām kar eñin wāween pata eo juon kar mejej eṇ ilo iien ko. Aḷap eo an kijoñ Ḷōkkeja kanooj lej. Joñan an lej, raar wekare ṃōkā ear jab ettepep. Ṃōttan jar eo eṇ. Ekwe ilo bwebwenato in, eḷap im elōñ al in ami roñjake kab unin aō bar kōṇaan kotak lōñtak kōnke bōlen raan kein ilowaan aelōñ eṇ ejjañin kanooj koṇ. Ak kar wāween dein aer wōj kar mour ippān doon, raar kōpata ippān doon wōt ṃaantak. Innām ij tōmak kōn naaj bar āindein aer wōj naaj wōnṃaanḷọk wōt, im enaaj alikkar wāween jeṃḷọk aer enaaj jeṃḷọk kake. Bōlen ko wōt enaaj kalikkar jeṃḷọk aer.